dotarliśmy do wrót piekieł. Demon tkwi tam niczym zamek, a raczej góra, z rozdziawioną paszczą, jakby chciał pochłonąć wszystko, co na świecie żywi. Jednym okiem patrzy, a drugim nie. I żadnym z nich niczego nie widzi. W świetle księżyca, tam hen za śmiercią, tańczą chmury. Złowieszcze bez potrzeby. Zapowiadają burzę, która nikogo nie obchodzi. Na urwisku wisielec postanowił zakończyć to, co i tak nikt mu na wieczność nie dał. Zawstydzony opuścił głowę. Wisi sobie cicho i schnie. Przewoźnik wziął od nas po srebrniku i rzucił na dno swojej łodzi. Ma tego mnóstwo. Wysiedliśmy na mieliźnie, z dala od ostrych pazurów skał i od szklanych przepaści. Ruszyliśmy drogą białą od ludzkich łbów do światła, mostem z czaszek, do wnętrza, do ognia. Nad nami wielkie dziurawe zęby czekają, by za nami zamknąć się.